Nang penting kita minta lawan Tuhan jangan memisahi Nabi Muhammad. Rugi, alangkah ruginya memisahi Nabi, alangkah ruginya kada pinandu lawan Nabi. Nah, ada guru madihin lah. Han, nyaman kawin kalo, nyaman kalo. Nah, oh, kada cayaan lu, nyaman lah. Aduh. Nah, ya. Nah. Aduh, ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aduh. Kasih banyak dahulu nang lawan pian. Ulun sudah kawin, juduh mendapatakan. Tak lain dan tak bukan pian jua mendoaakan. Lalu alhamdulillah ulun sudah babinian. Dasar tu babini guru ai dasar nyaman. Jaka tahu nyaman tadahulu pada kuitan. Kemudian yang ulun muliakan para guru-guru sabarataan. Nah, ulun kada menyebuti nama Habib, nama guru-guru, tapi kada mengurangi rasa hormat dan takzim kepada zuriat Nabi barataan. Nah, mudah-mudahan kita dapat berkah daripada guru-guru kita barataan. Kemudian yang ulun muliakan, di sini ada mungkin Kapol apa? Kapolsek, nggih. Kapolres, pokoknya kapol-kapol barataan, ya. Mudah-mudahan naik pangkat barataan. Bini jangan saikung bae. Mun ada keberanian, mun kadada ya sabar ai dulu. Musuh harat. Kemudian yang ulun muliakan, para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, pada hari ini, malam ini kita dikumpulkan Allah di majlis Guru Nopal ini dalam acara mahaul daripada salah satu waliyun min auliyaillah. Guru kita bersama, Alimul Fadil Al-Arif Billah, Syekhul Kiram Kiai Haji Muhammad Mahfud Amin bin Alimul Fadil Kiai Haji Muhammad Ramli. Juga berbetulan haul daripada Syekh Qutub Al Habib Al Qutub Syekh Abu Bakar bin Muhammad Assegaf Gresik jua, dan jua haul Syekh Semen. Kalau Guru Nopal jangan dihaul, masih hidup. Mudah-mudahan berkat mahaul wali, mahaul guru-guru, kita dapat berkah barataan. Jadi kita malam ini Guru Nopal membawai kita maambil berkah liwat mahaul wali-wali Allah Ta'ala. Karena Karena wali itu hidup pada zahir aja. Mic-nya nyaring banar nih. Guru-guru kita itu siapa lagi nang jadi wali kecuali urang alim. Maka tidak ada seorang tu jadi wali munnya kada alim. Jadi kalau urang alim tu kawa diyakinakan sudah wali. Kenapa? Karena kada mungkin urang wali itu kada alim, kecuali wali nikah. Nah, wali nikah, wali nikah. Nah, sebab wali ini, anu, urang alim nang ini nang kita anu bujur-bujur pewaris Nabi. Namun pada hakikatnya wali dan urang alim itu bukan mati, hidup. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. Wali Allah Ta'ala itu urang mati syahid tu kada mati, hidup. Urang wali, tuan guru, hari-hari memperjuangkan لإعلاء كلمة الله, hidup sidin. Malahan orang alim itu lebih afdol daripada perang sabil. Kenapa? Karena mautamakan ilmu Allah Ta'ala, malajari. Coba kita dengar tadi manakib ayahanda kita. Kadada waktu lagi untuk lain, samuaan li i'la kalimatillah. Dan guru-guru yang lainnya kaya itu jua. Makanya hidup. Apa arti hidup? Kada mati. Pada zahirnya aja, tapi hidup. Makanya nang dihaul itu urang mati. Amun hidup, jangan dihaul. Tapi kenapa aja mahaul wali? Kisahnya mahaul wali. Pada hakikatnya kita, Tuhan menampakkan kebesaran urang alim itu. Kenapa urang alim itu jadi hebat? Karena kada terpisah dengan ilmunya Rasulullah SAW. Ilmu Rasulullah menjiwai lawan urang alim, sehingga urang alim itu kada merasa hebat kecuali kehebatan Rasulullah ada di awak beliau. Makanya, "Man zara aliman faka'annama zarani." Faka'annama seolah-olah bagi orang yang kada paham. Tapi bagi orang yang pinandu bukan faka'annama, memang fahuwa di situ. Siapa orang alim? Orang alim itu kada lain kezahiran daripada yang sebenar-benar alim. Siapa? Habibuna Muhammad. Oleh karena itu, mahaul orang wali menghadirakan wujud Rasulullah. Mahaul kutub, mahaul menzahirakan wujudnya Rasulullah. Maka pada saat kita mahaul inilah, kita ini mendekat ke pintu Rasulullah, melewati orang alim dan wali-wali Allah. Nah, walaupun habib-habib nang kutub itu meninggal, kita hauli. Guru-guru kita nang meninggal, kita pada hakikatnya sidin melihat saja lawan kita di sini. Sidin tajam, lebih tajam daripada nang kada tajam. Tajam banar. Artinya saking tajamnya itu, ke mana aja kita dilihat di sidin. Sidin duduk di hadapan kita. Cuma kita kada melihat. Kenapa kita kada melihat? Karena mata kita ini penuh dengan katarak. Banyak dosa kita ini. Lah, itu jadi mendinding, menghijab, kada melihat itu. Amun sidin melihat, kenapa orang alim melihat? Inya melihat dengan binuri Sayyidina Muhammad, dengan ilmunya Rasulullah. Nah, ini kita jadi kita mahaul-haul ini. Makanya malam, makanya wadah nang kaina satu kebun daripada kebun surga. Kenapa surga itu jadi mulia? Karena ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa Habib Ali berucap? "Fi jannatin ma syaqani min wasfiha illa likaunil hibbi fiha khayyama, illa likaunil hibbi fiha khayyama." Ujar sidin, aku masuk surga bukan karena surga itu nikmatnya nang banyak, karena itu bukan, tapi aku masuk surga di situ ada wujud Sayyidina Muhammad. Sedangkan orang alim kada berpisah lawan Rasulullah. Kada pernah berpisah. Bagaimana gelas lawan kaca terpisah apa kada? Hari-hari mengucap, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Hari-hari mengucap, "Assalamu alaika." Urang alim malajari kita, ilmunya ilmu Nabi. Kita sembahyang hari-hari dilajari paguruan supaya jangan kada memberi salam kepada Nabi. Han, guru kita itu pintu hadrat Rasulullah. Adapun Rasulullah pintu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hari-hari, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Kaf itu khitabnya lil parak, bukan lil jauh. Yalah. Khitab berhadapan. Guru kita malajari nang itu. Ujar guru, kalau ikam sembahyang, "Assalamu alaika." Jangan "Assalamu alaihi." Mun "Assalamu alaihi" jauh banar. Handak kawin tu jauh banar. Tapi kalau sudah parak, nah itu tak. Artinya tunggu bakalahi aja lawan bini, ya Allah. Assalamu alaika. Urangnya parak. Di mana paraknya itu? Ilmu tadi, ilmu Rasulullah, bukan ilmu kita. Semakin kita banyak mengaji ilmu, semakin pinandu keluasan, kehebatan ilmunya Rasulullah. Bukan meminandu ilmu kita, bukan. Semakin banyak kita mengaji ilmu, semakin pinandu ilmunya Habibuna Muhammad. Mun taka kita ilmu, ya nang rasa kita tadi itu hilang Nabi Muhammad. Ya kaya apa handak babarakat, sahibul barakat dijauhi. Guru Nopal nih, diparaki ja, insya Allah bertambah barakahnya. Jaga. Biasanya kan hijau baju, abu-abu, kuning, ini pink. Biasanya kalau baju pink ini orang sudah anu, bingung handak kawin kada kawa itu kira. Anu artinya yang sama 11 12 saya bang juga kasihan. Bini kada paham-paham lah, ya Allah. Mudahan paham bini pian guru. Bila bini pian paham, bini paham jua kaytu lah. Han, kayapa? Samuaan kita ni baisi urang nang manunjukakan lawan kita tentang Rasulullah. Jadi kesimpulannya, guru-guru kita ini malajari kita masalah Rasulullah jua. Lalu di awak guru kita itu nampak kebesaran Sayyidina Muhammad. Makanya orang bahari, ujar Nabi, "Man sofaha, man sofaha aliman faka'annama sofahani, wa man sofahani dakhalal jannah." Masuk surga. Urang basalaman lawan Nabi masuk surga. Kanapa jar? Ai, lawan Nabi pang. Bahkan surga itu mulia karena Nabi. Makanya Nabi kada butuh surga, kada perlu surga. Taharat Nabi pada surga, tapi surga nang butuh dengan Nabi. Surga yahtaju ila Nabi. Nabi la yahtaju ila jannah. Nabi kada bahajat lawan surga, surga bahajat lawan Nabi. Kenapa? Karena surga dan alam khuliqat min nurihi sallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alaih. Allahumma shalli. Surga itu asalnya pian, surga itu sempit, asalnya sempit. Semalam ada malaikat batamu ulun, tapi ngarannya Nopal. Mikael kah? Pak Haji Joni, sempit ya kalau Beb. Mana ada Guru Ahmad, ya Allah. Kira raja mana kah tadi? Raja kawin jua sekalinya. Jadi surga itu jadi sempit. Ketika surga itu dimasuki oleh Sayyidina Muhammad, kemudian Nabi Muhammad membawa umat. Si umat tadi itu dengan adanya Nabi bersalawat lawan Nabi Muhammad. Maka surga kehimungan dimasuki Nabi, disalawati oleh umat. Karena umat bersama Nabi, maka saking himungnya, gembira surga itu, maka surga itu baluas. Bujur kada? Urang bila sudah senang pasti baluas. Coba lihat urang kawin, bilanya sudah senang kawin malam pertama pasti baluas. Bujur kada? Bujur kada? Baluas kada? Baluas tuh. Berdiri ulun, berdiri weh. Anu, bigi palir takapit bukan mau. Baluas, baluas. Jadi semakin banyak bersalawat lawan Nabi, samakin baluas surga. Oleh karena itu, beruntunglah urang nang katuju bersalawat lawan Nabi, katuju membesarkan Nabi, katuju maagungkan Nabi. Liwat membesarkan guru, hakikatnya membesarkan Nabi. Liwat membesarkan Nabi, hakikatnya membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka semakin beluas surga, semakin nang bersalawat itu semakin senang surga. Ujar surga nini bubuhan nang katuju lawan Nabi Muhammad ini. Aku ai di surga, jakanya kada Nabi Muhammad, hambar aku nang ini, kada napa-napa. Surga tu kada napa-napa. Makanya urang masuk surga itu sebujurnya buah hasil daripada bersalawat lawan Nabi. Insya Allah masuk surga barataan. Ini yakin aja bubuhan ahli surga, ada guru-guru kita, ada habib-habib kita. Ini bubuhan ini wali barataan nih, surga barataan nih. Makanya berdua, kalau urang tuh, urang tanda-tanda surga tuh pian tahu lah. Mudahan ulun doakan, mudahan berkat pian ulun ahli surga jua mudahan. Tanda-tanda urang ahli surga tuh kada ada bakalahian. Wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wan ya. Mutaqabilin, bibinian itu nah di surga bahadapan inya. Kada damai, guru ai. Guru mak sama aja. Ada kawa. Damai. Kenapa damai? Ini di surga tuh ada nur Rasulullah. Nur itu nang maulah damai. Nur itu kada kawa dilihat, ujar urang Jawa, tapi kawa dirasakan. Nang kaya pian baisi HP jua, HP itu kada kawa dilihat nang ngaran sinyal dan signal, tapi ada kada? Biar hebat, HP-nya larang, 40 juta harganya HP-nya, mereknya pulang Samsung ngarannya. Samsung ngaran. Hah. Hebat HP, kada lagi bapicik, diitihi mata hidup langsung. Begitu membuka Google bibinian bini kita, bininya keluar langsung. Cukup di muka HP nang keluar sudah. Andai kata itu kan kau kada jelas jua kaya apa ini. Hebat HP. Munnya kada basinyal, kada basignal, adalah mantap, adalah manfaatnya. Adalah, ada signal nang itu. Cuma sampai sekarang, Bapak polisi, anggota dewan, sampai sekarang, Bib ai, pian pernah lah melihat sinyal? Pernah lah? Padahal polisi bisa lah? Kada bisa, polisi aja kada bisa, apalagi nang kaya kita ini nih. Sinyal kalau dilihat, bujur kada, Pak? Tapi ada kada? Ada. Nah, ada. Ada. Cuma kada kawa di. Nah, sinyal itu, signal itu, kan itu bahasa anu kula pengaran tuh. Kenapa di bahasa elektronik, bahasa fisika kan tahu jua nih. Itu bahasa IPA, ilmu pengetahuan alam ngarannya cahaya. Cahaya bahasa Arab nur. Kekuatan cahaya bisa menjadi suara. Frekuensi-frekuensi yang berbeda-beda di dalam Republik Indonesia. Untuk menghadapi bini dua. Nah. Nah, jadi mestinya kaya bibinian itu, mun ada signal tuh sinyalnya Rasulullah, nurnya Nabi Muhammad, Hadrat Sir Muhammad berkah itu, nur guru ada di awak. Kisahnya banar ai, nur guru jar. Padahal guru itu hakikatnya nur tuh Nabi di situ. Cuma disambat ditanazzulakan guru, barkat guru jar. Padahal barkat Nabi, padahal ampun Allah. Ana minallah wal mu'minuna min. Qad ja'akum minallahi nur wa kitabum mubin. Ayo, kaya apa? Han? Ya. Coba kaya apa? Makanya untung urang beguru. Untung urang beguru, untung. Kanapa tasambung lawan Nabi Muhammad? Munnya kada beguru, nah kaya apa tasambung lawan Nabi? Majlis ni majlis tasambung lawan Nabi. Urang-urang nang bungul aja nang kada hakun besalawatan tu urang kada, arti bungul tu nya kada tahu pang. Munnya tahu kawin tu nyaman, tadahulu pada RT, bujur kada? Mudahan tu barakah barataan. Jadi kita kada gampangan baca manakib nang ini. Artinya zahirnya membaca manakib wali guru. Namun pada hakikatnya itu manakib Sayyiduna Muhammad. Zahirnya Abah Pamangkih Guru Mahfuz. Zahirnya Guru Sekumpul. Zahirnya Syekh Saman. Zahirnya Habib anu, Habib anu, Habib anu. Zahirnya si anu, si anu. Namun pada hakikatnya Habibuna Muhammad. Cuma casing yang berbeda. Ada nang mancung hidungnya, ada nang pesek hidungnya. Itu casing, dalamnya kada lain berkat Nabi jua. Ada nang panjang, ada nang handap, ada nang bulat, ada nang gamang, macam-macam. Ada nang tamasuk ke dalam. Nang penting rasa nyambung. Nya rasanya tu nang penting. Biar ganal kada berasa. Mana halus pun kada berasa maginnya ai. Nah, makanya rasa nang kita cari. Rasa mahabbah itu nang penting. Walaupun kita ni bungul, asal jangan bebungulan aja. Kita ni kada kaya urang baduit, tapi ada rasa cinta lawan Rasulullah, maliwati tuan guru, maliwati Habib, manuruti urang wali. Nah, alhamdulillah, berarti kita tu sudah dapat keberkahan dah. Urang mati di kubur. Urang mati, nang ditanya apa dalam kubur? Kada betakun, berapa bini ikam? Berapa hitungan? Kada ada itu. Ujar malaikat, aku aja kada babini, ujar malaikat. Pernah lah mendengar malaikat babini, guru? Kada pernah. Tapi nang ditanya apa? Man rabbuka, siapa tu Tuhan dulu? Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Nabi nang ditakuni. Nabi kada manakuni napa-napa. Coba am bayangkan, mun kita kada beres nang dua, la ilaha illallah Muhammadur Rasul, kada beres kita di sini. Kesakitan, kesulitan dalam kubur kita. Bolang tatinggal, guru ai. Baju tatinggal kita di kubur. Sempak aja tatinggal. Ayo, kada ada emas nang banyak tatinggal. Bini nang cantik tatinggal, apalagi nang kada cantik pian maginnya. Nang anum aja tinggal, apalagi nang tuha bangka bini. Mun 2 hari kawin keracunan pian maginnya. Tatinggal. Tapi mun dihitung nyaman bini banyak jua pang lah, anum pulang ya kan. Ya kan. Uma jar, kenapa kadang kawin jar? Saikung gin cukup ai. Kada, anu, rasanya kada berubah jua. Ih, kada usah, cukup saikung aja. Bujur ai. Kenapa jadi banyak? Bukan maksud guyangannya itu nang larang banar tuh. Nitu, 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 itu pang sudah. Ih, itu pulang, itu, itu pulang. Mun dua kan talain sedikit. Wah. Jadidun ladidun, bilanya hanyar nyaman jua biar. Ujar. Ditakuni siapa nabimu? Ini ngaran nabi aja kada hafal bininya. Bin Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadhr bin Kinanah bin Mudrikah bin Huzaimah bin Ilyas bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan 22. Han, kebanyakan kada hafal, ulun aja masih bingung-bingung jua masih. Ayo, mun sepak bola hafal aja. Nah, tapi bagus jua pang sepak bola dihafali jua. Nang itu maginnya dihafali supaya belajar. Bibinian bagus jua mahafal bola itu. Supaya mamasukakan nyaman. No, ya Allah. Tapi guru ai, nang dua nang itu pian, ya Allah, kada mau masuknya, setia aja. Nang dua nang itu pian, itu santai aja. Nah, nang saikung aja, nang anu, nang bamasuk itu, nang menerima, assalamualaikum, yang gitu aja. Amun nang berdua itu sabar aja nya, iba ampek aja, pak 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 aja. Kan ini. Hah? Bebunyinya. Ai, bujur lato-lato tuh pian madahakan pian. Hei, ke mana bet? Hei. Lato-lato tuh munnya sebuting kada bebunyi. Ini jadi bebunyi itu karena dua. Nang dua tuh guru nang jadi bebunyi itu. Tak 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 bebunyi dua. Nah, amun Allah Ta'ala sorangan bebunyi lah, kada ada huruf, kada ada suara, kodim Tuhan. Bila harfin wala kalam Tuhan qol, nah, apa ngatu bila harfin wala sautin, kada ada hurufnya, kada ada suara, hurufnya kada ada Tuhan tuh, suaranya kada ada inya Tuhan. Kada ada hurufnya. Lalu Tuhan maulah Rasulullah, nurnya diulah, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtu khalqa liya'rifani. Tuhan maulah Nur Muhammad, begitu tercipta Nur Muhammad, darinya, berkatnya, apa yang terjadi? Maka bersuaralah Tuhan dengan meliwati, yaitu hadrat Sayyidina Muhammad. Makanya Rasulullah itu tajalli zat sifat asma Allah Ta'ala. Zat sifat asma af'al Tuhan banampak, bazahir di wujud Nabi kita Muhammad. Makanya urang bahari kada memisahi Nabi. Wa'tul buyuta min abwabiha. Siapa handak masuk rumah musti maliwati pintu. Pintu adalah lawang. Bila urang kada balawang berarti kada bapintu. Kada masuk. Diulahakan Tuhan Rasulullah. Gasan apa? Supaya kita bahadap lawan Tuhan liwat Nabi. Nang rancak dibaca Guru Mahmud. Mihraba ruhi, kiblati, kiblat hakiki, yaitu Habibuna Muhammad. Han, itu nang kita liwat Nabi itu. Ditakuni dalam kubur. 5 menit lagi gue. Ditakuni 5 menit lagi lah. Jangan terlalu lawas kita. Amplopnya kakak itu aja. Amplopnya aja pang nih. Ditakuni, sudah selesai Allahu Rabbi wa Sayyidina Muhammad Nabi. Ha, al-Islamu dini, apa kiblat, al-Ka'bah kiblati, wal macam-macam itu talqin tadi. Terakhir ditakuni di malaikat. Fa idza qila laka ma taqulu fi hadzal rajuli alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in. Siapa laki-laki nang diutus untuk rahmat alam semesta, urangnya luar biasa. Siapa itu? Ujar malaikat. Lalu ujar pembaca talqin, mulai kita, faqul huwa sayyiduna Muhammad. Jawab! Jawab, ini Habibuna Muhammad. Muhammad, ngaran Muhammad terngiang-ngiang di telinga kita, terngiang-ngiang di utak kita. Ngaran Muhammad terngiang-ngiang di dalam hati sanubari kita. Tangiang-ngiang di wujud kita. Kadada lain di awak kita kada kecuali berkat Nabi Muhammad. Ilmu, ilmu Muhammad. Amal, amal Muhammad. Wujud berkat Muhammad. Mun sudah mahir nang itu, mudahan doakan ulun sama-sama. Ulun mengisahkan ini supaya ulun asik. Ulun yakinnya bubuhan pian ni karam barataan di Nabi Muhammad. Gitu. Baluman lagi, baluman lagi, baluman dijawab, baluman ditakuni malakal maut, anu Azrail, anu Mungkar Nakir, bacungkung Sayyidina Muhammad. Kanapa? Karena waktu hidup kada nang lain, aur manguya, balajar ilmu, musyahadah, ini ilmu Nabi Muhammad. Walaupun hakikatnya dari Allah, Tuhan menunjuk ke situ. Dapat sembahyang, shallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyang ilmu, ai allamtumuni, sembahyang. Ingat, ini pelajaran dari ilmu Rasulullah lewat perguruan jua. Han, ayo. Jadi kada lain. Samuaan tak, apa ngarannya, bulik samuaan, takumpul di Hadratul Muhammadiyah. Hon itu nang jadi sembahyang asik tu lawan Nabi. Kadanya kita menghadap Tuhan langsung pang. Kadanya mau pang handak menghadap Tuhan langsung. Beb. Allahumma shalli Muhammad. Beb. Allah. Maka imbah kawin habis potongannya nih. Kada kawa, kada kawa. Kada kawa dipisahi dengan la tatruk Muhammadan. Jangan ditinggalkan Nabi Muhammad. Jangan ditinggalkan Nabi Muhammad. Bahaya kita meninggalkan. Dikubur kada bakawal kita. Mungkar Nakir kada patuh lawan kita, kita kada patuh jua duanya. Inya betakun kada gagampangan Mungkar Nakir, Mungkar Nakir nih. Bepandir tu, siapa ikam juga? Betakun bebek kaitu nya. Nya kaitu betakun tu. Mungkar Nakir kaitu, kaitu nya, kaitu, kaitu. Kada nang begamatan nang siapa ikam kan nya kaitu. Tapi kalau ada orang tu mengalir bebek di dalam dirinya ada berkat Nabi, ada tulisannya di awaknya tu seolah-olah tulisan tu Muhammad. Mungkar Nakirnya kada sembarang takun jua. Nah, bagamatnya ada anu, ada sir, ada haibah, ada napa jua, magnetis. Kalau bahasa Inggris itu magnetis itu besi berani. Nah, ada besi beraninya ya, Pak. Takutan jua Mungkar Nakir menakuni kada sembarangan. Ada nur di situ. Wa'lamu anna fikum Rasulallah. Assalatu wassalamu alaik. Subuh. Han. Lambat loading gitu. Beho. Ada orang kayak ini kalau bajoget nih. Kan karenanya beeho nih, dia kayak itu. Eho, eho, eho. Pander ulun ini jangan ditaguk langsung, disaring sedikit. Setiap ulun bapander ada maksud. Jangan melihat kulitnya, nang dilihat itu palirnya. Melihat nang jahir ini, nah, ini pang sudah. Apa aja nang apa? Ini kan melihat luarnya, lihat dalamnya. Ini nah, nang banyak ini karena kejahiran nang di dalam, tahu lah. Nang di luar nang ini munnya kada di dalam, jadilah guru. Ulun ni saikungan karena kejahiran ampun abah ulun, lalu timbul nang kaya ini. Baulah kada pada urang pang. Timbul nang kaya ini nah. Jadi jangan dihina di dalam itu, dalam tu harat daripada di luar pian. Iyalah. Ini nah. Halus saja awak sidin tapi ganal dalamnya. Bujur kada, Beb? Ganal dalamnya ini. Buka, coba buka. Dalam enggak? Nah, bokon cilupa, cilupa. Mana ya? Iya, Beb. Nah, kita berharap dengan Allah Ta'ala. Ya Allah, ujar di dalam kitab Dalail doa, "La tufarriq bainana wa bainahu hatta tudkhilana, hatta tudkhilana madkhalahu." Ya Allah, jangan kau pisahkan ulun dengan kekasihmu Sayyidina Muhammad sampai ulun bujur-bujur masuk di dalam hadrat sidin. Jadi urang nang mangaji ilmu tu kena masuk ke dalam hadrat, cuma pintunya paguruan tadi. Makanya guru tu perlu dicium tangan, karena bukan mencium tangan guru aja, mencium nur nang ada di awak guru itu, mencium nabi nang ada di awak nang itu. Cuma mencium guru ingat jua, cium, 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 duitnya kada dibari. Ada nang mencium, cium gurunya kada minta. Ada nang hingus aja jua. Hijau hingus. Wah, bapaluhan banyak maragap guru. Oh, mak guru. Jaka bibinian kan nyaman jua sedikit. Bini sorang jua pang. Mencium, behemat banar, kasihan. Mencium napa? Mencium ilmu nang di situ, berkat nang di situ. Nabi Muhammad tu hidup, Rasul hayyun. fi qabri, hidup di kubur. Makanya diri kita ini bilanya katuju membesarkan Nabi, berarti Nabi itu berkubur di awak kita. Nabi itu nur, awak kita ini kubur sidin, artinya kuber, gubernur. Kubur itu kan urang Arab nih, guber, qaf tu bil ghain gitu. Jadi kubur tu guber. Karena ada nur, wa'lamu anna fikum, maka awak urang wali, awak Guru Mahfuz, awak Guru Sekumpul, awak guru-guru nang ada ni nah, berarti mengandung nur, berarti gubar, gubernur. Jadi banyak gubernur di sini. Kepalanya ulun nih pang sudah. Karena handak kawin kada kawa nih. Nah, ini ading, ini ading. Ya Allah, han. Jelas aja kalau tak. Nah, sudah kena pulang sambungannya. Mudahan terhubung luar nabi barataan. Ya Allah, rasanya handak kada ampih bakisah nih. Ulun magin bakisah nang asik nang ini, pian magin lah. 2 hari 2 malam sidin lawan ni ulun kada guring. Itu aja disampaikan, mudahan manfaatnya. Yang penting kita masuk dah, mudahan sir guru kita masuk ke kita barataan. Yang penting sirnya nang masuk, sirnya itu nah, sir guru, sir guru masuk, sir syekh masuk ke awak kita. Jadi kada mau lupa lagi melihat lawan abah guru, melihat lawan guru kita. Ingat Rasulullah nya. Han, jadi makanya urang sampai tu pian lawan paguruan tu, inya kada lagi nang assalamualaikum guru, assalamualaika ya Rasulullah. Nang di dalamnya, nang di dalam, makanya urang mencium batur guru tu, bukan mencium baturnya, mencium nang ada di dalam guru itu. Kada mencium batur guru pang, kada mencium mesan guru pang, mun mesan tu napa nang dicicium tu? Cuma kanapa jadi mencium? Hakikatnya nang itu. Bukan mencium dinding, tapi mencium nang di dalam dinding itu. Kita mencium bini, bukan mencium luarnya, mencium di dalam harum, rasa apa? Rasa madu. Huh, babau banar bini kita, nyaman banar. Begitu kita kimut, babau nyaman. Ada signal di situ. Hah? Tambahi lagi. Hah, bujur ini signalnya tuh yang penting. Signal yang itu. Tapi kada kawa bapander nang kaya ini. Kalau kada urang hidup jua. Sidin jua, berkat sidin jua. Hayyun fi qabrih. Uma, pian tahu lah malaikat. Malaikat itu gin minta akui lawan Nabi, umat Nabi Muhammad. Padahal malaikat itu sudah maksum luar biasa, tapi lawan Nabi nah tunduk kada diangkat. Kenapa? Tahu ilmu malaikat itu ilmu Nabi yang dipakainya. Iya kah? Ha, makanya nah salawat kada nah. Allah Ta'ala aja bersalawat kada beampihan. Fi'il mudhari lagi, innallaha wa malaikatahu yusallun, ay innallaha yusalli wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah istimrar teterusan bersalawat lawan Nabi Muhammad. Malaikat kaya itu jua bersalawat kada beampihan. Nah, kita umat Nabi Muhammad, amun kita lain Tuhan, kenapa kada mau bersalawat lawan Nabi? Bungul kita ini nih. Tapi di sini pintar barataan. Nang bungul tuh nang bungul jua ai. Nang kada pinandu jua Nabi Muhammad tuh. Makanya awak diulah urang Guru Mahmud ai. Mim, ha, mim, dal. Ini mim kepala, ha tangan, mim batis, dal. Ini kada berdalilan lagi, lengkap sudah. Mun Nabi mencari dalil, bungulnya mencintai Nabi mencari dalil kaya apa itu? Mun urang lawan Nabi sudah dipadahakan, wa ma arsalnaka illa Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nakirah rahmat nang itu. Nakirah. Di mana-mana ada Rasulullah. Siapakah nang itu kada tahu jua. Itu kada lain jua. Nah. Ayo. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Coba. Untungnya kita ini bisi Nabi, untungnya. Untung, untung. Balum ada alam, ada sidin sudah. Nabi Adam badahulu, tapi tadahulu lagi sidin. Makanya Nabi itu qadim badahulu. Arti qadim di sini bukan nang qadim azali, bukan, qadim badahulu daripada alam yang lain. Kan bahasa Arab qadim suwaya aja. Badahulu sedikit. Ulun nang Guru Mahmud ni nah, nang mana nang kodim? Ulun nang kodim. Arti kodim badahulu, tatuha ulun. Sidin pulang, ading sidin nang kadim pulang. Kamu mun dibanding alam sama sidin nang kodim Nabi Muhammad dibandingkan makhluk lain, begitu Nabi Muhammad lawan Tuhan nang kodim tu Allah Subhanahu, nabinya muhaddas, kan itu. Jelas kada? Jelas kada? Nur Muhammad tu kodim, artinya badahulu daripada makhluk-makhluk yang lain. Nabi Adam badudi, nang badahulu Nabi Muhammad, itu kodim badahulu artinya. Begitu Nabi Muhammad, Nur Muhammad ini bahadapan lawan Tuhan, nang kodim tu Allah Ta'ala, Nabi Muhammadnya muhaddas. Jelas kah? Jelas kalo? Nah, jadi Nabi Muhammad tu lain Tuhan, cuma kedahiran Tuhan ada di situ. Nah. Dikira upih sekalinya hanau, dikira putih sakalinya panau. Han, kayapa Guru Nopal? Nah, sudah kena doa semuanya, kok pina panas, panas utak sedikit. Nang penting kita minta lawan Tuhan, jangan memisahi Nabi Muhammad. Rugi, alangkah ruginya memisahi Nabi. Ayo. Alangkah bungulnya kada pinandu lawan Nabi. Kucik-kucik ku tahi, takucik lubang tahi. Nah, jelas banar sudah. Ya, Beb. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kan basalawat Nabi, disalawati Tuhan, Nabi Muhammad kada baampihan. Malaikat kaitu jua. Berarti kalau kita basalawat ini dapat berkah dari Allah, dari Allah. Mudahan Nabi Muhammad sayang kita. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Mau ada umur panjang, mudahan kita bisa berdapat ketemu dengan Nabi. Amun nurnya sudah ada di awak kita, tinggal jasadnya aja lagi. Insya Allah kena ditemuakan Tuhan, jasad Nabi kada hancur di kubur. Nabi itu kada hancur di kubur karena diharamkan Tuhan tanah kuburan menghantam jasad, memakan jasad nabi-nabi. Urang soleh kada hancur di awak. Ini ada jua urangnya mana kada soleh, baik dikubur kada hancur jua sakalinya. Ditakuni kenapa? Oh, sakalinya katuju makan iwak wadi itu aja. Iwak wadi Guru Sukri ai dimakannya. Iwak wadi. Nah, belum sanak pulang. Nah, adingnya kada hancur jua. Sakalinya begawi di gudang uyah itu aja. Amin tuh. ولباس التقوى ذلك خير. Takwa, bujur-bujur berbakti kepada Allah. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Habibuna Muhammad. Adapun kita ini wadah kerongkongnya aja, wadah. Itu yang harap tuh. Paham lah, kada paham kalau sama kita. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, mudahan mendapat Nabi. Kalau ada sumur di ladang, jangan mandi batalanjang. Haram. Betul, tuha batalanjang jua masih. Tapi kalau memasuki sumur mamanya batalanjang supaya nyaman, hujan. Kan paham-paham kada-kada salah. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati, badan kurus bukan tak makan, hari-hari mengandang, mengandung, memandang, mengingatakan wujudnya Nabi. Abah pangasuh tu matan bahari sidin kurus awak, ngitu pang pikiran sidin tu supaya jangan tapisah dua Nabi. Sidin tu muntung pondok, kisah sidin bahari. Tapih tiga biji aja. Ya kalau alhamdulillah tiga tapih, gasan sembahyang lain, gasan tamu lain, gasan guring lain. Ya kalau tiga baju tapih aja. Mun Guru Nopal banyak tapih, bejualan lagi sidin. Cuma malam ini, untuk malam ini untuk bejualan, kasihkan saja ya. Handak nukar dupa lawan Habib tu ada 10 ribuan aja dupa. Garu ada jua, Bib lah. Garu nang paling nyaman tu sudah, nah, nyaman garu. Apalagi nyaman. Harus nyaman. Sangkadayu, sangkidu, sangkadian. Pagaru. Apa? Nah, mudah-mudahan barakah barataan. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan, hari-hari mengganang wujudnya Nabi. Kurus urang wali bahari, kurus kumpul tuh. Ini abah sini kurus jua bahari. Bini ulun tuh kurus jua. Memikirakan kayapa supaya jangan kawin, mauk ulun. Ulun kurus jua mikirakan awas supaya bini ulun jangan sarik kaitu. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan, handak kawin ti mamai bini. Mudahan bini kita insaf barataan lah. Nah, ada guru madihin lah. Han nyaman kawin kalo, nyaman kalo. Ah. Ya, oh, kada cayaan lu nyaman lah. Aduh. Nah, ya. Nah. Aduh, ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aduh. Buah kedondong, buah kuini, buah durian, buah tiwadak. Itulah nama-nama buah. Nang ka Belanda, nang ka Inggris, nang ka Amerika, nang ka Pakistan. Nang ka nang paling nyaman di antaranya nang ka apa? Nang kajung, jelas sudah. Amun kada kajung, bin buruk, musti kajung, anu, pengaruh durian tuh kajung-kajung, no. Mun nang kaini buruk. Nang kajung jua nyaman. Rancak, kada, ini sampai isuk kada tuntung kaini aja. Jadi jangan di isuk, bila tuntungnya itu aja nah. Aku aja bingung jua maampihi lagi. Ada bahari kisah sedikit lagi. Sedikit lah lagi. Ini kisah ini sudah lawas sudah, cuma lawas dikisahkan pulang. Biar dua tiga kali buluk rami dikisah ini, ini kisah urang mati. Urang mati ini disumbahyangkan urang. Jadi 40 lah. Ya kan bagus urang meninggal tuh paling kada 40 menyumbahyangkan supaya ada nang di situ nang lebih cepat kabulnya, wali, makam wali. Nah, jadi sidin ini kan ada imamnya halus ya. Nang kaya pamadihinan tuh nah halusnya. Halus awaknya. Jadi imam, pada urang kan wanian kada, cuma halus awak kan mahing. Nah, jadi sumbayangan mayit, imbah sumbayang mayit, imbah itu sumbayangan leh. Imbah tuntung itu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi." Biasanya wadah kami kan pakai yang itu nah, "Asyhadu anna hadzal mayyit min ahlil khair." Saksikan bahwasanya ini mayit termasuk urang baik. Kenapa? Kita mendapatkan bagus, kada salah jua mendapatkan urang bagus. Sabab nang meninggal tu main umat Rasulullah jua. Ada nur di situ. Nur. Nur nang itu, itisal nang itu nah. Ada putusnya nur nang itu. Baantri, baantri boleh. Guna apa siapa aja maantriakan. Ayo. Makanya kita asyhadu anna hadzal mayyit min ahli, siapa al khair? Sayyidina Muhammad. Inya itu mendekat dari Nabi adalah alamat, itulah kebaikan Rasulullah di awaknya itu. Barakatul Mustafa bi barakatin nur syafi'na juduh wa fadlu alaina am. Imbah sidin sembahyang, sembahyangkan urang mati tadi, asyhadu anna khair jar buhannya. Tapi buhannya nang sebelah sana kada khair, cair inya. Kenapa? Amun saikung urang 100.000. Jadi kada lagi khair, Pak Polisi ai. Cair gitu. Imbah itu bulikan ai mayat anu nang ini. Fardu kifayah. Tatinggal imam saurang, kada mau bagarak imam pada situ lagi imam. Kada mau bagarak imam. Makmum bajauhan sudahnya, habisan sumbahyangkan. Imam kada mau baampih situ belum. Mau sedih tu, mau ada di pandirinya. Rupanya nang mati nih, rupanya bangun. Bangun, bangun nang mati nih, bangun. Kada mati jadi hantu pang. Ya kita model karamat sidin lah modelnya tuh. Bahari kan ada kalau Syekh Ahmad Badawi itu kan bakaramat. Meninggalnya itu kan waktu handak mandi, mandi saurang sidin. Nang Allahumma sholli ala Nuril Anwar, itu karamat sidin tuh mandi saurang. Mun Guru Mahmud kan mandi saurang, kita bahaya tuh. Bisa handak ka bini mana kah pulang. Bangun. Imbah bangun ditakuni ai. Ujar nang mati, kenapa pian kada bulik lagi? Jadi nunggu ulun di sini. Mayatnya mandiri. Ujar nang mayatnya, Kanapa pian kada bulik tuh? Bulikan tuh jamaah lain tuh, kenapa duduknya? Ujar sing, kayapa aku handak bulik? Belum dapat lagi nah. Rupanya amplop balum taunjuk wan imam. Imam, iya imam, ikam jadi hantu kada, aku kada bulik. Ini ku belum selesai lagi nah. Ya ampun, maaf barataan lah, kaya mudahan salamat kita doakan guru apa, mudahan sukses tarus barakah. Ini guru-guru kita mudahan kaju jari barataan, mudahan lah. Ini guru Sukri banyak nih. Habib balas, mudahan panjang umur barataan. Mudahan sehat barataan. Kabul hajat barataan. Mudahan kita barakat urang aulia, sahib-sahib nang ada. Mudah-mudahan barakat sasamban guru kita, mudahan kita masuk surga, husnul khatimah, takumpul lawan Nabi. Wallahu a'lam bishawab, minta halal minta ridha. Mun ada kesalahan bermaaf, ini ulun bakisah ini belulucuan aja. Jangan diambil dalam hati. Nang kada lucu sebuting aja, nang serius mengisahkan Rasulullah. Lain pada itu ulun bagayaan. Termasuk handak kawin tuh, itu kada bujur-bujur, tapi bujur banar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Guru Udin dari Samarinda. Sebelum kita baca doa, ada waktu sekitar 10 menit pas jam 11 lewat 25. Kita mintakan untuk para madihin sedikit barang menyambut para habaib dan ulama. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم يا ربي صل وسلم عليه. إلهي. إلهي، يا إلهي ربي. يا رسول، يا رسول الله، إلهي ربي، يا رسول الله. Assalamualaikum, kami mengucap salam. Waalaikumsalam, kami beri jawaban. Kepada Bapak Ibu di sini sabarataan, kami pemula tadi mengucap salam. Di mana pang bagana pian mandangarakan. Jadi nang salam ulun malam ini dijawabakan. Ngaran menjawab salam suatu kewajiban. Jadi sakali lagi ulun mambulikiakan. Assalamualaikum, ulun maucap salam. Waalaikumsalam, kami beri jawaban. Lalu ulun madihin malam ini membawaakan permintaan Guru Nupal cuman 10 manit, tanya rasa sadikit waktu maalang-alang. Istilah kata guru ai Pak Haji Duni kada sawat memberi sawiran. Jadi nang talupa ulun maucapakan. Ini nang pemula pastinya sagala puji bagi Allah dahulu kita panjatkan. Salawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada baginda Sayyidina Muhammad, Nabi akhir zaman, kepada keluarga dan ahli baitnya pula kita ini sabarataan. Mudahan kita berkat nang takumpulan, mudahan barataan panjang umur sehat badan. Takumpul di sini mudahan kaina di surga pulang nang takumpulan. Lalu kita berdoa pulang sabarataan, mudahan barataan kita nang salamatan. Lah salamatan. Lalu madihin ulun manarusakan. Nah, sudah 5 manit hanyar pambukaan. 5 manit lagi imbah ini kita ampihan. Nang jelas pang guru ai, labih atawa kurang minta rela lawan pian. Jadi nang tak lupa ulun manarusakan. Padahal bamadihin kada kawa kada papa, malam ini kada dimainkan. Cuman pang amplopnya pacang kada diberi pian. Jadi lawan guru ulun maucapakan, kami nang tak lupa kepada guru-guru dan para habaib malam ini nang takumpulan. Salam hormat kami lawan pian sabarataan. Mudahan para habaib dan alim ulama jua nang wabil khusus kepada Guru Nopal dan jua Abah Guru Udin Samarinda nang jauh datangan. Kami nang tak lupa lawan pian mandoaakan, mudahan buhan pian panjang umur sehat badan, di mana bagana salalu dalam lindungan, dunia wan akhirat barataan takumpulan. Lah takumpulan. Jadi madihin ulun nang malanjuti kepada nang pastinya wabil khusus Haji Duni. Jadi lawan pian tak lupa kami ucapi, kami nang sarumbungan pastinya lawan pian jua berbangga hati. Karena dangar habar hanyar mendapat cucu nang sidin pertama, cucu nang bini-bini. Jadi istilah kata tahun ini jadi kai, cuman masih gagah, masih kawa manambah bini. Jadi nang lawan pian kami doakan malam ini muda, aduh Haji. Jadi nang kada jadi ulun doakan Pak Haji babini, karena ada Mahaji genggam mana tinggi. Mun nang didoakan kikira kita bulik duit nang kada diberi. Jadi lawan Mahaji kami nang mandoakan pian nang laki bini, mudahan sehat tarus pian nang hari-hari. Mudahan pang pian dilancarkan rajaki, di mana bagana salalu dilindungi. Mudahan pang pian Mahaji ai sehat satiap hari, nang apa hajat pian dikabulkan Ilahi. Jadi lawan Mahaji, Pak Haji sudah jadi kai, cuman nang masih kawa istilah anak halus pian handak manambahi. Jadi nang lawan Mahaji kita doakan malam ini, mudahan pang Pak Haji tambah nang dikuati, sahingga Mahaji pulang kawa batianan lagi. Batianan lagi. Jadi 10 manit sudah jam dilihati. Jadi lawan Pak Haji sebelum bemadihin malam ini ulun akhiri. Mulai awal datang tadi mamingkut tas sidin nang taganali. Tatawa Guru Sirat ada di muka sini. Mulai awal datang pina kulir nang maitihi. Padahal guru ai kada jua manyambati. Jadi bini pian sudahkah batianan, ulun kada tahu habar lagi. Jadi lawan pian jua kami doakan, mudahan pang pian selalu salalu dikuatakan. Bila bini pian guru ai betianan, mudahan kaina beranak bini pian salamatan. Lalah salamatan. Awan. Jadi pang ulun madihin nang malanjutkan kepada Guru Nopal nang mempersilahkan. Ngini bemadihin waktu tergantung pian. Bila jar pian stop madihin ulun akhirkan. Amun jar pian tarus ulun jua hati sanang, karena tangan Pak Haji masih nang rijut-rijut handak mambari sawiran. Jadi lawan Pak Haji sudah kami doakan. Lalu nang tidak lupa malam ini ulun sapai kepada Guru Mahmud nang suara sidin dasar bujur baik pasti. Liwar pang mangaji sidin nang ku pang qori. Jadi nang lawan pian guru ai kami doakan jua nang malam ini. Mudahan pang guru sehat setiap hari. Lalu nang tak lupa kepada abah guru kami doakan malam ini. Mudahan nang jua pian kamana haja tulak salalu nang dilindungi. Mudahan tahun ini pian bini dua baisi. Dua baisi. Awan. Jadi bamadihin guru ai ulun lanjutkan. Tarima kasih banyak dahulu nang lawan pian. Ulun sudah kawin, juduh mandapatakan. Tak lain dan tak bukan pian jua mandoaakan. Waktu nang di Banjar acara tu Pak Haji lawan kami nang maundang. Nang baduaan lawan ulun nang bahadapan. Ujar pian sumalam, mudahan ikam juduh lakas nang batamuan. Lalu alhamdulillah ulun sudah babinian. Dasar tu babini guru ai dasar nyaman. Jaka tahu nyaman tadahulu pada kuitan. Jadi nang lawan pian ulun minta doakan, mudahan pang kami ini nang sarumbungan salalu panjang umur barataan sehat badan. Mudahan nang bujang jua lakas babinian, karena rumbungan kami banyak banar lagi bujangan. Masih kada tahu buhannya nang rasa nyaman. Jua ngini hadi guru ai ni masih bujangan. Cuman nang sayang banar katuju pacah di tangan. Pacah di tangan. Awan. Jadi pang kami madihin malanjutakan. Jadi nang tak lupa ulun maucapakan. Jadi nang tak lupa tarima kasih banyak kapada pang guru nang mambagi sawiran. Tahu ai ngini duit Haji Duni manyuruh pian. Jadi nang tak lupa ulun maucapakan. Nah, masih banyak lagi bagi kawan barataan. Lalu nang tak lupa tarima kasih banyak Pak Haji lah lawan pian. Mungkin pian manyawir kada kawa dihabisakan karena nang paham haja pian ngalih bajalan. Kaina ulun bulik barang ai ditambahiakan. Ditambahiakan. Awan. Sedang basatup guru lah kita berhenti karena pang waktunya liwat 10 menit sudah nang ulun itihi. Jadi membawa pantun ulun nang maakhirkan. Kalau pang ada ujar sumur di ladang, bulihkah tu kaina kami manumpang mandi. Mudahan barataan kita salalu takumpulan, kaina ujar pang guru takumpul nang lawan Nabi. Kang kucing kurus ujar mandi di papan, tadi mandi di papan jar guru nang kayu jati. Badan kita kurus bukan nang kada makan, cuman kita salalu hati mangganang Nabi. Lalu terakhir ulun nang maucapi, bila nang kite-kite andaknya di barumahan, lalu nang taluka ada nang kura-kura andaknya di barumahan. Kami handak permisi, satumat handak batahan kepada Haji Duni, tarima kasih sawiran. Lalu terakhir ulun maucapakan, kalau pang tu kaina ada jarum nang patah, jangan disimpan pastinya di dalam pati. Kalau ada kata ulun malam ini nang salah, jangan pian disimpan pastinya di dalam hati. Lalu terakhir berdoa sabarataan, bila ulun berdoa aminakan nang buhan pian. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berkat salawat mudahan sabarataan kita nang panjang umur, mudahan salalu sehat, mudahan sehat kita ini nang walafiat, mudahan sehat kita barataan di jalan taat, mudahan pang kita rajakinya meningkat, sagala pang usaha mudahan tu beberkat, mudahan barataan kita nang kabul hajat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berkat salawat mudahan barataan kita dapat syafaat dari lah baginda yaitu Nabi Muhammad. Mudahan barataan kita ni salamat mulai dunia ini sampai kaina ka akhirat. Lalu terakhir ulun maucapakan wassalamualaikum, minta rela barataan. Ilahi.